¿Sabías que tus hijos pueden estar sufriendo de bruxismo? Actualmente el bruxismo es cada vez más común en los niños debido a numerosos factores. En este video te contaremos qué es el bruxismo, cuáles son sus síntomas y sus posibles tratamientos. Para que puedas comprender mejor, el bruxismo se define como una actividad caracterizada por apretar o rechinar los dientes, que puede producirse durante el día o la noche de manera inconsciente. Ahora bien, ¿cómo nos damos cuenta de que un niño tiene bruxismo? Darse cuenta de que un niño tiene bruxismo es muy sencillo. Por eso a continuación te dejamos una serie de síntomas para que lo puedas detectar. Estos síntomas pueden ser ruidos molestos de las piezas dentales durante la noche, quejas de dolor mandibular o facial después de despertarse por la mañana, dolor al masticar, dolor de cabeza, dientes astillados, sensibilidad al calor, frío o presión. ¿Cuáles son las causas? Tenemos la principal causa, que es originada por el estrés, aunque también se le asocian otras causas como son la mala alimentación, los trastornos del sueño, mala respiración y mala postura. Cabe destacar que también influyen las emociones como son la ira, la frustración, el enojo, la tensión, ansiedad y estrés. ¿Qué tratamientos debo seguir? El tratamiento recomendado de forma preventiva es la colocación de una férula oclusal o de descarga. Una férula oclusal o de descarga es una protección dental de resina o de plástico que se suele colocar durante el sueño. Y esta, además de evitar el desgaste, soluciona otros síntomas derivados del bruxismo, como pueden ser los dolores de cabeza, de cuello, oído, etc. A continuación, te contaremos sobre un caso clínico del manejo del bruxismo, en donde se evidencian los síntomas, posibles causas y tratamientos. Se presenta una experiencia de manejo del bruxismo en un escolar de 5 años de edad, en consulta odontopediátrica de la Universidad de Carabobo. Clínicamente presentó desgaste generalizado hasta tercio medio de las unidades dentales, sensibilidad a alimentos y bebidas frías, apretamiento y ruido dentario en situaciones de concentración o estrés y enuresis. La enuresis es la pérdida de control de la vejiga durante la noche. Como tratamiento se planteó la aplicación de geles fluorados y colocación de férula oclusal para eliminar hábitos de apretamiento dentario. Además, evaluación sistémica y psicológica, acompañada de un seguimiento educativo en consulta y domicilio. Si sus niños presentan síntomas coincidentes con el bruxismo, lo mejor será acudir a su odontólogo de confianza.